Ne oldu profesör? Sesimi mi özledin? Umarım bana güzel haberlerim vardır. Olmaz mı canım benim? Sana söz verdiğim parayı bugün getireceğim. Sen o kadar zengin miydin ya? Ben değilim. Ama Sayın Büyükelçimiz öyle. Ben bir kere denedim. İkinciyi zorlamak hiç akıllıca değil. Merak etme. Ben senin için halledeceğim onu da. Şu anda senin için tereyağından kıl çekiyorum. Şaşırıyorum sevgilim. Ben bu dermanın senin için bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum açıkçası. Kişisel bir mesele değil canım benim. Ticaret yapacağız. Tamamen duygusal diyorsun yani. Aynen öyle. İyi. Güzel. Beklerim. Çolak kıvama geldi. Çolak'a gerçekten para verecek miyiz? Vereceğiz tabii canım benim. Vereceğiz. Aman gelinim geldi. Boncuğum gel. Gel kurban olurum annesinin kızısı. Çıkar çıkar çıkar. Oy gel öpeyim. Oh. Oh. Geç sen ben geliyorum. Hadi. Babacığım. Hoş geldin kızım. Babacığım iyisin değil mi? İyiyim kızım, iyiyim. Yok bir şey. Sen ne yaptın kızım? Ya anneciğim gelinliklere bakmaya başladım bak. Ne modeller var. Ay ay ay. Görsen aklın şaşar. Aman. Ay ne yakışır boncuğuma be. Tüm maşallah. Fezminatörüme de şöyle bir damatlığı çektik mi? Vallahi jilet gibi ha. Ay nazar değecek diye korkuyorum. Bak şu modeli beğendim ama biraz yakası açık gibi mi? Yok be. Sonuçta gelinlik bu yavrum. Boğazlı kazak giyecek değilsin ya. Baksana. Ay çok güzel. Ay çok güzel baksana. Feyzullah. Feyzullah yaralanmış. Nasıl baba? Oğlum vurulmuş. Getiriyorlarmış. Kim? Feyzullah mı? Kim söyledi bunu? Yavuz komutan söyledi. İyi olun dedi. Baba Allah rızası için söyle. Şehit mi oldu? İyi dedi vallahi kızım. Yani koca subay. Yalan söylemez herhalde değil mi? Allah'ım lütfen. Hayır ya. Hayır.
teslimatta sıkıntı çıkmazsa Selim hiçbir şey anlamamış demektir. Sıkıntı yok. Teslimat sağlam çıkmış. O zaman operasyona devam ediyoruz. Ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Bizi yemlemiş de olabilir. O ihtimal her zaman var. Dikkatli ol. Hareketlerinde bir gariplik sezersen bildir. Tamam. Takip edilmediğinden emin ol. Ateşle oynuyorsun güzelim. Bu işin sonu kötü bitecek. Türk askerlerine yardım eden köylülerin hepsini aldınız mı? Sadece muhtar yardım etmiş. Derman köyde kim varsa istiyorum dedi. Hepsini topladık. Yaşlı, genç, kadın, erkek herkesi topladık. Derman geliyor. Arkanızı dön. Yüzünü görürseniz hepimizi öldürür.
Bahar biz şimdi indik uçaktan. Feyzullah'tan haber var mı? 3 saattir ameliyatta. Bekliyoruz işte. Tamam canım geliyoruz. Bahar iyi değil mi? İyi olacak değil mi? İnşallah canım. Demek Fatma'nın katilini buldunuz. Evet komutanım. Kadın Ali Haydar komutanımın ayaklarına kapandı resmen. Nerede şimdi? Taburda kaldı. Kızı istihbarata teslim ediyor. Tamam. İmzalayın şurayı. Teşekkürler. Komutanım, bu kadın gerçekten karınızı mı öldürdü? Hayır. Karımı ben öldürdüm. Nasıl yani? Uzun hikaye. Şunu bil Tahir. Başına gelen her şey bir imtihan. Para bir imtihan. Evlat imtihan. Eş imtihan. Ölüm imtihan. Hayat baştan başa bir imtihan. Dersini çalışmazsan sınıfta kalırsın. Kalma. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Çıkmadım hala. Bekliyoruz. Sizin kıza da iyileşmiş bu namussuzlar. Su anlattı yolda. Atlatacağız inşallah. Atlatacağız. Komutanım size de geçmiş olsun. Çok sağ ol. Pencereden kar geliyor. Aman annem gurbet bana zor geliyor. Gurbet bana zor geliyor. Aman annem gurbet bana zor geliyor. Ben öleyim. Sevdiğimi eller almış. Feyzullah'ım. Aman annem o da Oğlum! Oğlum Feyzullah! Oğlum! Müsaade edin lütfen. Yoğun bakımı alıyoruz. Ne olur bir şey söyleyin. İyi olacak mı? İyileşecek mi? Elimizden geleni yaptık. Şu birkaç saat biraz kritik.
İnşallah atlatacak. Şimdi müsaadenizle. Aman annem, o da bana har geliyor. Feyzullah aç gözlerini Feyzullah lütfen aç lütfen. Ne yapıyorsun annem sen? Ha? Sen artık asker eşi sayılırsın. Yakışıyor mu bu hareketler bize? Anne ona bir şey olursa. Olmayacak. Olursa da vatan sağ olsun diyeceksin. Bize böylesi yakışır. Hadi bakayım. Sil şimdi gözünü. Güçlü olacaksın. Dirayetli olacaksın. Anladın mı benim güzel gelinim? Gel bakayım bana sen. Biz güçlü olacağız. Gel. Hadi çıkalım. Ayırdılar kanadını, ayırdılar. Güzel gelinim benim. Komutanım, arka tarafı araçları tahliye etmek için kullanıyorlar. Bizim adamımız en üst katta. İçeride bir tane asansör var. O da çalışmıyor. Her tarafa adamlarını yerleştirmişler. Yüksek ihtimalle burayı uyuşturucu imalatı için kullanıyorlar. O zaman hatırlat da çıkarken komple yakalım bu binayı. Seve seve. Dikkatli olmalıyız. Eğer en üst kata kadar ilerleyeceksek seri olmamız lazım. O herif Nazlı'ya yaşattıklarının bedelini tek tek ödeyecek. Tabii ki. Ama eğer mümkünse adaletin önünde hesap verecek. Değil mi Karabatak? Evet komutanım. Beyler, bakın zor bir gün geçirdik. Yakınlarımız, sevdiklerimiz, can yoldaşlarımız yaşam mücadelesi veriyor. Ama biz yılmadan, yorulmadan yolumuza devam etmeliyiz. Bu zehir tacileri burada kendini güvende hissetmemeli. İşledikleri suçun cezasız kalmayacağını bilsinler. Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım. İstediğini getirdim canım benim. Taze marul kokusu. Her zaman özlerim. Anlaşma anlaşmadır. İlk iki çantayı al. Aşağıda adamlara dağıtın. Diğer ikisini sonra arazidekilere dağıtacağız. Kimseyi kayırmayın. Herkese eşit miktarda. Senin payın bende. Hadi bakalım. Sıra sende. Ben sözümü tuttum. Anlamadım. Yani dermanla ilgili ne biliyorsan konuş, dinliyorum. Dermandaki
Benimle dalga mı geçiyorsun sevgili Çolak? Derman ismini ilk defa senden duyuyorum. Şimdi oyun oynanacak zaman değil sevgili Çolak. Beni kızdırıyorsun. Kız. Kızarsan kız. Kızsana. Kız bakalım ne olacak? O büyük elçinin bu kadar yıllar üzerine çalıştığı planı 2 çanta paraya sana anlatacağımı sanmıyordun değil mi? Ha? Çok yazık. Büyük bir hata yapıyorsun sevgili Çolak. Hiç sanmıyorum sevgilim. Dikkatli git. Hadi çabuk çabuk getir masayı. Git haber ver. Gelsinler. Tek sıra, tek sıra. Hadi diğerlerini çağır çabuk. Tamam abi. Hadi Sırayı bozmayın. Ha. Ha. Eyvallah abi. Anacığım. Öyle güzel bir evlat yetiştirmişsin ki. Pırlanta gibi. Sağ ol evladım. Sağ ol. Dua et Emi. Senin de kalbin tertemiz maşallah. Dua et. Uyansın oğlum. Açsın gözlerini. Anacığım, bildiğim ne kadar dua varsa ediyorum. Senin oğlun benim de kardeşimdir Feyzullah. Mücahit. İyi olacak değil mi? Yengem, sen hiç merak etme. Çok iyi olacak. Hem istese de şehit olamaz ki zaten. O ne demek öyle? Yasakladım ben onu. İlahi. Deli misin, divane misin oğlum? Yani deli olduğumu söylüyorlar. Ama doğru diyorum bak. Şehit olmak yasak ona. Feyzullah bizim gözümüzün bebeği, gönlümüzün çaylağıdır anacığım. Burada abisi dururken ondan önce şehit olmaz o. Dinler abisinin sözünü. Açacak gözlerini bak. Göreceksiniz açacak gözlerini. Vallahi. İnşallah. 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 Hem daha düğününüzde şahide olacağım ben ona. Böyle siz evet derken yerli yersiz şakalar yapacağım. Damat halayının halay başı olacağım. Böyle kardeşimi havaya atıp tutmayı unutacağım. Oo, daha çok işimiz var. Bak, sözümü de aldım. 3 oğlunuz oluyor. İsimleri Mücahit 1, Mücahit 2, Mücahit 3. Hem bir de kızınız oluyor. Onun neymiş? Mücahide. Mücahide mi? Aynen. Cahit Cahide oluyorsa Mücahide neden olmasın yani? Değil mi? Sonuçta. İlahi. Hep gülsün yüzünüz ya. Şöyle gülün. Aslanlar gibi çıkacak kardeşim. Göreceksiniz. İnşallah. İnşallah.
Şahin 2 Şahin. Şahin 2 dinlemede. Görüşün nasıl? Net. O zaman başlıyoruz. Baskın var, baskın! Çabuk olun, çabuk! Baskın var! Buldular beni. Allah kahretsin buldular beni. Ben söyledim Derman'a. Beni daha uzak bir yere gönder dedim. Merak etme, seni alamazlar. Nasıl alamazlar? Türk askeri onlar. Bizi küçük görme. Bırak muhabbeti. Adamlar geliyor. Tamam, sen de içeri geç. Bekleme burada. Herkes aldı mı? Aldık ha. Eyvallah. Tamam. Evet beyler. Aynen size söz verdiğim gibi. Bundan sonra en ufak bir sıkıntı olmayacak. Her şey yoluna girecek. Ve sizlerle birlikte Çolak da yeniden doğacak. Göreceksiniz. Yaşa tabii, yaşa. Parayı görünce yaşa.
Türk askeri burada. Buldular beni. Bir şey yapın. Türk askeri mekanı bulmuş. Ne yapalım? Tamam, destek gönderiyoruz. Sen idare etmeye bak. Ne zaman göndereceksiniz? Daha fazla dayanamam. Alo. Alo. Çolak lan bu. Bildiğin dalga geçiyor bizimle. Bu paralar sahte. Adam resmini basmış. Bu Çolak iyice kafayı yedi. Artık yeter. Benim daha fazla tahammülüm kalmadı. Benim de. Benim de. Benim de kalmadı. Artık ne duruyoruz? Evet ya. Bitirelim şu meseleyi. Bu ne Çolak? Ne oluyor yine? Para işte. İyi bak, iyi. Dalga mı geçiyorsun bizimle? Ulan profesör. Ulan profesör. Efendim? Sevgili Çolak, nasıl sürprizimi beğendin mi? İyi günlerde harca. Bunun hesabını soracağım. Duydun mu beni? Bunun hesabını soracağım. Emin ol soramayacaksın sevgili Çolak. Karşında kim var sevgili Çolak? Biraz sıkışmış gibisin sanki. Eğer aklın başına gelir de dermanla ilgili benimle konuşmak istersen bana dönüş yaparsın. Öptüm seni. Canım benim. Gidelim mi, bekleyelim mi? Bekleyelim. Biraz manzarayı izlemek istiyorum. Pekala. Ben de oyuna geldim. Şimdi müsaade edin. Bu sorunu çözeyim, çıkın dışarı. Artık yeter Çolak. Dayanacak gücümüz kalmadı. Sürekli oyalıyorsun bizi. Size çıkın dışarı dedim. Çok ciddiyiz Çolak. İndir o elindeki silahı. Delik deşik ederiz seni. Sen bana böyle bir şey söylemeye nasıl cesaret edersin? Lan! Bırak! Bırak! At silahını! Şerefsiz. Nasıl kıyarsın lan benim sevdiğim kıza? Nasıl yaparsın lan bunu? Geberteyim mi lan seni? Geberteyim mi lan seni? Öldürme! Ne biliyorsam anlatacağım. Her şeyi söyleyeceğim sana. Bildiklerini öğrenmem benim bir saatimi alır lan. Ne olur yapma. Konuşma. Kapat lan çeneni.
Sadece 2 dakika lütfen. Oğlum şu haline bak. Sana bunu kim yaptıysa elleri kırılsın inşallah. Oğlum bak. Annecin burada. Su burada. Babam burada. O deli olan burada. Kardeşim diyor da başka bir şey demiyor. Ne şanslısın be Feyzullah. Seni böyle seven abilerin var. Hadi sen de üzme bizi. Aç gözlerini yavrum. Aç gözünü kuzum. Uyan anne. Uyan. Nasıl hissediyorsun? Var mı bir isteğin kızım? Biraz yorgun. Bilmiyorum. Biraz garip. Böyle içim sıkılıyor. Doktor bahsetti bunlardan. Normal. Geçecek hepsi. O adamlar bana ne verdi? Belli oldu mu? Sen şimdi bunları düşünme kızım. Dinlenmene bak. Öğrenmek istiyorum baba. O adamlar bana ne verdi bilmek istiyorum. Öğreneceğiz kızım. Öğreneceğiz. Merhaba. Merhaba. Geçmiş olsun. Teşekkürler. Nasılsın? İyiyim, sağ ol. Annem. Üşüyorum. Tamam annem. Tamam. Ben sizi bir dakika alayım mı? Tekrardan geçmiş olsun. Teşekkürler. Sağ ol. Karabatak. Karabatak dur. Komutanım. Nazlı'ya iğneyi vuran bu. Bu yaptı komutanım. Bu şerefsiz yaptı. Tamam sakin ol. İntikam almak bizim işimiz değil biliyorsun. Komutanım. Bu sefer çok farklı. Bu sefer çok farklı komutanım. Farklı olan bir şey yok. Görev görevdir. İndir o silahı. Emrediyorum sana. Komutanım ben bunu geberteceğim. Komutanım ben bunu öldüreceğim. Ben bunu geberteceğim komutanım. Daha yeni kafama göre hareket ettim diye askerliğim gidiyordu. Ne yaşadığımı bir ben biliyorum bir de Allah biliyor. Aynı şeyleri yaşamanı istemem. Ne hissettiğini, ne düşündüğünü anlayabiliyorum. Ama emin ol bu silahı indirmezsen acıların dinmeyecek. Katlanarak artacak. Tamam mı aslanım? Yapma! Senden olmaz. Senin gibi lider istemiyoruz. Yalancının tekisin sen. Kalk, kalk.
Al. Of of of. Ne sandın lan sen bizi ha? Ne sandın? Al paralarını al. Yazık. Her şeyin bir bedeli var sevgili Çolak. Gördüğün gibi. Maddenin test sonuçları. Enjekte edilen maddeyle de ilgili biraz bilgi edindik. Durum ne? Pek iyi değil. Ne vermişler? Enjekte edilen madde ülkeye yeni yeni yayılan bir uyuşturucu. Özellikle Avrupa'da çok rağbet görüyor. Bizim de çok uzun zamandır peşinde olduğumuz bir şeydi. Birçok ülkede uyuşturucu sınıfında bile değil henüz. Anlayacağınız gitgide değeri yükseliyor. Sıradan bir uyuşturucu satıcısının değil de çok daha büyük bir yapının hedefindeyiz yani. Aynen öyle ama asıl önemli olan şey yan etkileri ve bağımlılık derecesi. Ne kadar kötü? Henüz bir bilgimiz yok, araştırıyoruz ama her şey olabilir. Nasıl her şey olabilir? Erdem Yarbay'ım, bu şimdiye kadar karşılaştığımız en tehlikeli uyuşturucu olabilir. Hadi şerefsizler. Hala gelmedi mi kendine? Gelecek inşallah. Gelecek. Naz yapıyor. Ben biliyorum kardeşim. İnşallah kardeşim. Canım geçmiş olsun. Anam. Uyanacak inşallah. Kendine gelecek Allah'ın izniyle. Merak etme. İnşallah. Bu ışık sıpası doğduğunda da ağlamadıydı zaten. Korkuttuydu hepimizi. Nasıl ağlamadı? Bayağı. Bu böyle doğdu. 10 saniye hareket etmeden, hiçbir şey etmeden, ağlamadan kaldı. Dedim eyvah. Bir şey oldu oğluma. Doktorlar da korktuydu o zaman. Aha!
Al işte. Çaylak aynı çaylak. Bombaları da hep son saniye etkisiz hale getirir. Gerilim seviyor yani. Ama açacak gözleri. Uyanacak kardeşim. Değil mi beyler? Tabii. Açacak. Açacak inşallah. Açacak. Heh, biri çıktı. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Doktor bey. Sakin olun lütfen. Allah'ım seni koru yarabbim. Gözlerini açtı. Hayati tehlikeyi atlattı. Allah be! Allah'ım çok şükür ya. Adam gerilim sevdi. Ne dedim ben? Gerilim seviyor dedim, gerilim. Aslanım. Dedim. Doktor bey, görebiliyoruz değil mi? Tabii ama kalabalık olmasın. Ha, tabii. Aga yalnız ben de girerim. Gireriz. Hayır. Erdem komutanım haber ver. Emredersiniz komutanım. Oh, çok şükür. Erdem abi, durum sandığımızdan daha ciddi olabilir. Zaten aşırı doz vermişler. Bir de bu madde çıktı başımıza. Ne yapacağız peki? Ne yapacağız? Sürekli durumunu kontrol edeceğiz. Allah korusun bağımlı olmasından korkuyorum. Komutanım, Feyzullah uyandı. Durumu iyiymiş. Oh, çok şükür. Oh be, sonunda iyi bir haber duyduk. Tamam, sen git. Biz geliriz. Emredersiniz komutanım. Oğlum, Feyzullah'ım nasılsın? İyi misin anne? İyiyim anacığım, iyiyim. Feyzullah, Boncuğum. çok korktuk. Aslan kardeşim benim. Dedim değil mi size ben? Abisinin sözünü dinler dedim. Gitmez dedim bir yere. O gözlerini açtı ya. Ben artık başka ne isterim ki? Çok korkuttun bizi Sıpa. Abi. Hayatımı kurtardın. Bırakır mıyım seni oğlum? Aslanım benim. Abim benim.
Annem. Annem. Annem bu oda hala çok soğuk. Ama en yüksekte. Annem. Anne üşüyorum. Nazlı. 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 Annem. Annem iyi misin? Nazlı. Ne olur dur. Annem sakin ol. Annem dur. Ne olur. Ne olur. Nazlı. Nazlı dur ne olur. Sakin ol annem. Ne olur. Sakin ol. Nazlı. Nazlı dur. Nazlı dur. Nazlı. Nazlı. Ne olur. Ne olur sakin ol annem. Nazlı dur. Erdem, Bahar yardım edin. Doktor. Erdem, Bahar. Kızım. Doktor yok. Nazlı. Doktor, yetiş. Kızım. Nazlı. Kızım. Erdem abi gel. Gel Erdem abi. Kızım. Tamam, tamam Erdem abi gel. Kızım sakin ol. Bırak beni! Nazlı'yım annem, duy sesimi! Bırak! Bırak! Bırak beni! Bırak! Paket hazır komutanım. Hadi gidelim. Derman bu yaptıklarınızı yanınıza bırakmayacak biliyorsunuz değil mi? Ne dedin sen? Ne dedin sen? Derman bu yaptıklarınızı yanınıza bırakmayacak biliyorsunuz değil mi dedim. Derman. Komutanım. Kim bu Derman? Tanıyor musunuz siz onu? Tanımıyorum ama annemin ölüm emrini verdiğini biliyorum. Komutanım ne söylüyorsunuz siz? Ne söylüyorsam o. Derman annemin katili. Hadi gidelim hemen buradan. Alo. Yavuz komutan, nasılsın? Sen kimsin? Beni arıyormuşsun. Ne istiyorsun? Kimsin sen? Benim adım Derman. Derdine derman. Anneni boynundan tavana asılmış bulduğunda ne hissettin? Elbet seni de bulacağım. Erkeksen çık karşıma. Karşına çıktığında ölmüş olacaksın.
Maceran kısa sürdü Yavuz Üsteğmen. Anneni özlediysen çok beklemeyeceksin. Derman mısın ne atsın? Seni bulacağım. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Asıl sizi gebertecekler. Kes sesini.